Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Ya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat ujung minggu bala wai menyadi au, selamat belelak da. Pia mega, sehari tu dia di kitai deka begulai baru mendingka tampung ensera kitai ke betajuk Ungking Anak Bunsu Tilan ba tusun ke 28. Tang sebedau nya munyi ke aku selalu madah, anang enda ingat meh bala wai menyedi au. Ngagai bala kitai ke baru datai, pia mega ke baru ninga sereta empai subscribe channel YouTube enda temai tu. Enti kita agi meda leka jaku subscribe tauka langgan di baruh video tu, enti leka jaku nya agi bechura mansau, tekan ke dia tunjuk jari kita bala wai menyedi au lalu tekan kita lambang luching ba sepiak ida. Enti udah chelum Leka jaku subscribe tauka langgan nya enggau luching nya udah ga ditekan kita. Reti iya, kita sigi enda tinggal lalu nemu lebuh maya aku ke bisi ngeluarka tampung empat bengkah ensera iya ke benung ditusi aku baka diatu iya nya ensera Ungking anak Bunsu Tilan Tumpu, ensera Bujang Burak Betering Sapit, Ensera dara Sembok Lalis enggau ensera Manggai jadi enggau Bunsu Sawa. Nya. Mayuh amat ensera kitai enda pia ulih didinga semina ba channel YouTube enda temuai tu aja. Au nya alai ngambi nembiak awak berengkah meh kitai. Ba tusun ke 27 aku ninggal kitai senentang tudah ungking Eka baru pulai meh nya begiga ke apai raba eka lalu enda pulai ga lemai nya. Lebuh siku nya ke ngabas panjuk da. Meda hari nya ke udah lemai eh. Dia da ungking tadi. Lalu nyau ah. Nguji nitih sereta ngiga apai raba tadi dalam babas gin. Tanda mukai-mukai da lebuh di babas din dia ai tepeda ke beka orang beka ke benung udah badu nyalai utai de tak bisi dunju tak meruan para baru dilega ke orang reti iya bala orang nya baru ninggal ke endur nya nya mimit da ungking kitai tu tumu datai ba endur nya bisi iya betemu enggau bala orang nya. Alah buah ke rindang mereti ke utai nya dia, dia dia tepeda ke bisi simpai dua iti lambar buah mensia enggau chebik sirat. Au meda ke bekenya tadi utai ke ditemu iya nya lungking pelalu melaba ke. Apai raba endang udah diulih ke munsuh, udah nyadi ke dengah orang. Lalu ba endur nya mega mah ungking sigi nemu iya. Ba dia meh orang tadi nyelai pala apai raba de. Au nama agi deh konsera lalu berumban iya tadi pulai ngemai utai ke ditemu iya tadi. Datai di rumah iya lalu madah ke raba. Nanya raba de. Sekali ke iya ngelala tau ke enda sapa ke bempu utai ke ditemu king di tanah din lemai nya. Au nya mah nyau bendar diri ga raba ke nyabak an tadi. Nyau ka luput ko nserampa pemendar ke nyabak. Laban udah nemu apai iya sigi enda pulai agi nyudah parai meh nya. Udah nyadi ke dengah munsuh. Au iya mah seduai ke udah tembu makai ga malam nya. Tumu udah ungking madah kediri deka tinduk. Laban kelelak udah bejalai nyau selemai da ngiga apai raba. Tang dulu ari nya bisi ga raba madah ke utai munyi tu bala wai menyadi. Iya minta ungking mah enggau iya pulai ke rumah panjai sida di Kerangan Panjai laban ke deka bepadah ke pemarai apai ke udah diulih ke munsuh. Lama ungking enda bemunyi bala wai menyadi. Laban asai ke kala ga iya da ninga nama menua nya. Wai, ka tinduk dulu meh aku tu. Lelak amat gasai tubuh tu. Pegila meh aku nyaut jaku nuan nya udah jauh malam tu. Pia ku Ungkil madah ke Raba tadi. Enda iya ibuh ke tanya Raba ke sekali ke iya ka tauka enggai mah dibai siku nya pulai ke rumah panjai kin pegila. Aa peda terlalu ngali kediri ga tudah Ungkil semak mua pintu langkau nya dia. Tai gali enda betikai meh aku ensera. Landik amat ga ungking kitai tu kenu da. Nemu endar ngenyinu kediri. Ba iya sigi baka da. Laban kena ngarap ke orang indu sinu ke iya meh nya. Nemu ibuh ke iya da. Aa orang indu enda ga nyaut jaku ungking tadi da peda terlalu angkat ke dapur gin. Enda lama udah nya. Peda kelalu ngemai gulung tikai enggau pua ke bilik besai. Ungking kelalu beguai ke ngali kediri. Ngaga diri udah tinduk ge jampat amat ne pia ngumba kediri ge. Tu dah ungking kitai tu dah. Wai uji angkat dulu meh nuan. Nadai tinduk di mua pintu dia dah. Tu kitu ke kepuak bilik tu aku beranchau ke nuan. Pia ko Raba udah nya madah ke Ungking. Aa tang nya meh tudah Ungking tu tengaga diri ina ninga mia empu deh. Lalu enda kebut-kebut mia tadi ngaga diri bekuruh landik amat ngelangkung diri. Dalam ati iya din, iya enda sigi andal mah tak arap ke orang indu tengerak iya pia ku jaku. Meda Ungking tadi kelalu enda angkat nadai nyaut tenda kebut-kebut deh dia deh raba tadi. Pelalu mansang ke ngagai iya ke tinduk di mua pintu langkau dia. Oh wai, dani iya. Anak tinduk ditu nih chelap. Angkat nuan. Nya aku udah beranchau. Pia ku raba ku udah nya seraya ke ngusak tandan bau ungking. Nya meh ngesu ungking kitai tu. Nyau bendar agi gia ngelangkung kediri empu deh baka ku udah jenak ngumba pia. Aa meda ungking ke lalu enda ke kebut ga. Enda dani, enda ga raba ngachau iya agi. Engka amat udah tinduk pia ko runding raba ga meh nya. Lalu dibap raba ga ungking tadi da ngena pua ke dibai iya ari dapur tadi. Aa lebuh ke mungkur ungking ga malam nya dia da raba bisi bejaku enggau ungking. Wai. Taja pen nuan enda ninga leban nuan ke udah tinduk. Tang, aku enggai enda madah malam tu. Aku enda sigi arap amat ke nuan. Sigi nitih ke nuan meh aku udah tu ila deh. Aku enda sigi keran deka ngambi nuan ke lagi. Enti enda ketegal nuan ke datai ditu ga lemai tu tadi, tentu mah aku enda nemu kini ke penunga. Apai ke lalu enda pulai babas ke panjuh. Arap ke nuan nyanggup diri meh deka ngaku pulai ke rumah panjai pegila. Pia ke munyi jaku orang indu bala wai meh diau manah amat da sinu amat kitai ninga. Endang amat jaku bebatang da ari ati iya empu. Tudah ungking ke ngaga diri jenak tinduk tadi ninga iya ke batang endar ga. Ninga ke jaku raba nya tadi. Nya alai. Malam nya, Ungking endang nemu ati orang indu enda udah mutus ati keran ke iya. Anang irau meh nuan deh wai. Udah tu ila. Aku tu meh ngibun nuan. Sigi enda dilengka ke aku, sigi enda ditempaya pia ngapa. Enggau nuan meh aku pegila deh. Aku sayau mega ke nuan. Pia ku Ungking. Bejaku dalam ati diri empu bala wai nyadi. Berasai sinu gia ngena raba da malam nya. Laban ngenang siku nya ke baru udah nadai apai. Aa tumu pagi nya tak lalu empai tempa tanah. Nyau agi besebun da embun pagi dia da tumu da ungking angkat ari pelinduk iya di mua pintu langkau dia. Aa peda terlalu angkat dia nurun. kemi ke tanah kin lebuh ke datai di tanah tadi tekenyit ga iya. Laban ke meda tak bisi orang lelaki siku benung duduk melakang kia di pendai din. Orang lelaki nya ke duduk an tadi enda duduk entap ba batang ke bisi di tebing seberai pendai sida raba nya dia. Aa meda ke bekenya an tadi ada lalu berumban enggau ungking mansang ke jalai pendai kin engka tenyangka Apai raba enti datai de bayak ke nya agi idup kini tauka semengat enda meh kitai nemu au tang ungking dai kena ngelawa kin. Au iya meh nyu datai di pendai dia da ungking lalu nyapa nya. Unggal nama pengawa nuan tak da dugau dia tumu pagi tu enda chelap nuan. Iya sapa ga nuan deh. Pia ko Ungking nanya ari tebing seberai tadi. Laban ari kempai tempa tanah ga meh nya. Sigi enda nyengala ga gamal orang nya dipeda iya. Mungkal enda dikelala deh sapa bagi. Au tang meh ko ensera orang nya tadi lalu kena nyaut lebuh ke Dikangau ko Ungking deh. Semadi nyau meniga kali ga Ungking ke nyapa ari tebing seberai. Nya baru orang lelaki nya tadi pelalu malik ngagai iya. Nya ngasuh Ungking nyau tegepang. Nemu nya niang apai iya empu ika benama Bujang Likau. Ngayan kediri ba ungking da tumu pagi nya nya. Nama kebuah kini bala wai nyadi dinga datai ke abis meh ba tusun ke 33 tu au. Apai nuan nya pia? Pia ko ungking nanya udah nya. Tenda sekali kali mia ke nyangka da niang apai iya. Tak datai nyengenda batang tubuh ba iya. Laban enti ke ngelama tu kitai sama bela nemu ga enti sema ninga ke ensera kitai tu kenyau ditusun keterubah suba. Apai Bujang Likau udah ke parai endang semina ngenatai kediri ba kenyap iya aja ba kenyap ungking enti sema bisi utai diberi menya tauka bisi utai ke dipadah. Anak, ngena meh nuan udah rembus ke menua tu. Lalu, indu ke dilangkau nya mah sigi indu ke diasuh aku diambi nuan ke bini. Sehari tu lagi, nuan enda tau enda bejimat laban nuan deka dibai raba nya pulai ke menua sida di Kerangan Panjai. Ingat nuan dipelebaka aku dah anak. Nya meh rumah panjai. Eka kala endur tua bedengah jangka makup enggau belabut suba. Rumah panjai munsuh nya anak. Pia ko niang Bujang Likau madah ke anak iya Ungking tadi. Aa enda lama udah nya dia deh Ungking tadi kelalu nanya apai baru nya. Apai, bekeni ko aku tu lagi deh. Iya nama ga utai ke patut dikereja. Nuan ukai ngena nemu deh. Rumah panjai ke deka dilawa aku tumu pagi tu lagi. Endang rumah munsuh. Sigi ngelala aku iya pai. Sigi enda aku ulih ngelaban sida nya ngemayuh nya. Pia ku Ungking udah nya nanya apai baru. Berupai amat ga gamal tudah tuai irau deh. Eh. Nama ga nuan tu irau deh anak. Nama deh bisi utai ke diberi aku ke nuan deh. Nya meh kena. Anang irau. Laban kulit aku nya sigi ulih bebali kediri nitih ke maya kitai ke deka nguna. Pia ku nya apai Ujang Likau bala wai nyadi. Nyaut Ungking tadi deh lalu nempap. Tandan bau Ungking. Peda ta. Lalu telentang deh Ungking luput tegali ba kerangan nya dia nadai nemu diri agi. Aa dilangkau iya din raba enda baru dani lalu akan kan iya deka berapi pagi. Nyenguk iya ke bilik besai nadai agi meda Ungking ba mua pintu langkau dia. Nya ngasuh ati nyau kesal deh. Kini ga tunga. Orang laki tu. Nama udah lari pia? Iga ga kempa amat ga ninggal ka aku kediri. Amat ukai anak lelaki meh nuan nya ungking, lebu aku tu udah ngarap ke nuan. Pia ku Raba muchau udah nya deh. Peda telalu durun ke tanah dia kenu laban deka nguji ngiga ungking ka tai bisi dipeda di tanah nya din. Jenguk iya ke baruh rumah langkau nya dia, nadai ga meda ungking. Diabas iya ke ujung bilik, nadai ga meda. Mansang iya ke pendai, nya baru iya meda ungking. Tang benung garing-garing ba pendai nya din deh tegali ba kerangan. Ada lalu berumban nya. Tudah raba tadi ngelawa king. Datai iya din lalu ditata iya ai ba mua ungking lalu ngusak siku nya. Eh deh wai. Lapa ga nuan ngerak aku tu dah. Ngachau aku tinduk jenak. Bulih kenyap lantang. Pia ko Ungking udah nya nanya raba nya. Au. Seraya ke murus mua eh ke udah jempuk deh ditata raba ngena ai tumu pagi nya mega. Nadai nuan tinduk deh wai. Luput nuan tu tadi. Tu semadi ke udah. Ditata aku ngena ai nya baru nuan ngeleda. Iya lapa nuan deh. Pia ko raba ke udah nya nyaut Ungking. Ah laban ke meda hari ke nya udah tawas dia da Ungking pan lalu ngemai raba ga pulai ke langkau udah nya. Aram meh wai. Pulai ke langkau dulu neh tua. Lagi mentua mupuk da udah ngintu diri pagi tu. Pia ku Ungking udah nya madah ke raba. Au bejalai meh seduai kenu betunda udi nyiti jalai pendai mulai kediri ngagai langkau sida raba empu tumu pagi nya. Kati ku Ungking kitai tu belawai menyadi? Ulih enda kini iya ngelaban bala munsuh deh. Orang rumah panjai di menua Kerangan Panjai din ila enti udah sida nya udah nemu da ungking tu anak orang ke udah bedengah jangka makup enggau belabut suba. Au iya nya anak Bujang Likau Busu Tilan. Pia mega ensera ungking anak Busu Tilan kitai tu dilengka dulu nangka tu mah. Dia meh lebuh maya aku ke bisi awak ke lantang, meh nya ga aku nampung iya kujung ke agi datai ke abis. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe. Eka meruan ninga endang rindu ninga ke ensera iya ke dikeluarka aku ba channel YouTube enda tumai tu. Enti nadai bala kita ke ninga, nadai bala kita ke nyukung, aku sigi enda ga ulih neruska channel YouTube enda tumai tu. Nyadika palan ensera kitai endur kitai beperindang ningaka ensera kitai Iban. Tau share tauka kunsika link video tu bala wai nyadi ngagai bala kitai ke bukai da ngambika sama bala ampit sama ulih ningaka ensera ba channel YouTube enda temai tu. Meri besai terima kasih sekali agi nganti kitai ke betemu baru ba awak enggau tampung sera kitai ke bukai ga udah tu ila. Nya aja. Nya udah abis. Datai baru ila kena semua ya. Nusui ke kitai ensera.